Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. W tym roku po raz pierwszy przygotowuję sobie domowy, własny zapas przetworów, głównie dżemów owocowych. Dżemy będą bez sztucznych dodatków i zagęszczaczy, przygotowywane w prawie tradycyjny, taki jak stosowały nasze babcie sposób. Pierwszy zrobię dżem z truskawkami. Gorąco Was zachęcam do spróbowania przyrządzenia takiego dżemu w domu, a po więcej przepisów zapraszam na pozytywnakuchnia.pl. Umyte i osuszone truskawki bez szypułek zasypuję cukrem. Można odstawić je na około 2 godziny, żeby puściły sok, albo od razu przystąpić do przygotowania dżemu. Na niewielkim ogniu rozpuszczam cukier z truskawkami na syrop, dodaję wyciśnięty sok i miąższ z cytryny oraz wyszorowaną i sparzoną w kawałkach skórkę. W trakcie gotowania połowę owoców rozgniatam łopatką. Zagotowuję całość, zmniejszam ogień tak, żeby nie gotowały się zbyt intensywnie oraz usuwam powstającą pianę. Pianę można też usunąć na sam koniec. Próbę odpowiedniej konsystencji dżemu przeprowadzam na zmrożonym przez około pół godziny w zamrażalniku talerzyku. Wylewam jedną dużą kroplę dżemu, stawiam na minutę do zamrażalnika, a potem przeciągam palcem. Jeśli dżem delikatnie się pomarszczy i zachowa nadany mu kształt, można przelewać go do słoiczków. Jeśli nie, kolejną próbę podejmuję za kilka minut. Dżem, który ma już odpowiednią konsystencję, zdejmuję z ognia i odczekam jeszcze kilka minut. Przelewam do słoiczków, które wcześniej dokładnie umyłam, wygotowałam i wyparzyłam w piekarniku przez pół godziny w temperaturze 100 stopni Celsjusza. Od brzegów słoika pozostawiam 1,5 do 2 cm wolnego miejsca bez dżemu i bardzo dokładnie zakręcam. Obracam do góry dnem, zawijam w gruby koc albo wkładam pod poduszkę i czekam, aż wystygną. Będzie to trwało około 12 godzin. Słoiczki z dżemem najlepiej przechowywać w chłodnej spiżarce. Życzę smacznego!